Security guard klanai Ajit Dewarma Thimani Patimungno Kwrwngjak Paithago Srai Srai Ongkhri Phaikya Mia ni simino sara chonglaimani hastan lukurok tek amsani lukurok O Patimungno Bihik no Kwrwngjak tong hnai Phiaba police te naikolmungo ongkhri phaikya kubui a Patimungno Kwrwngjak Ajit Dewarma no bwthanai ongkhri phaikya aw kebuya chompui cholani abo hingke abrni hamjakmani sala abo haikenya ongkhri phaikya police ni satimung bai o Patimungno iba Ajit Dewarma Bwthar thanigo Bihik Kwrwngjak tong hnai sing khnaimanmani amsen lukroni khuko tei Ajit Dewarmani bwthachungni khuko mia horo mama bai chowak nunglaioi muya bai maichawi thangei mama no baba no Bwthar hni khnamani paithago o sarai samani tei amsani lukurok khawansmani abo kubunyo ongkhri phaikya noro mang pliwa srai srai nugiman khna Ajit Dewarma no Bwthar thanigo Kwrwngjak hnei police bai romjakha tei Logio Ajit Dewarmani Bihik Rita Dewarma no bo thanao talangjaka